Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, siklonn tropikal Emnati pe kontign elwagne de nou rezion. Stasion meteo Vacoas inn met enn warning divan for ek gro laoul pou Moris ziska 22 er zordi. Moris, enn bann meyer landrwa dan lemond pou travay a distans an 2022, dapre indis Work From Wherever de Kayak, ousi nou pei klase meyer pei pou rezion Moyen-Orient, Afrik. Elaborasion enn Digital Government Applications Blueprint pou informatiz plis servis piblik dan Moris. Enn delegasion depi National Informatics Centre, enn lazans Minister Teknolozi dan Lind, aktielman dan Moris. Sege a loner zordi le 21 fevriye avek premie zourne nasional Sege an memwar feu Joseph Reginald Topize, pli koni kouma Kaya. E zordi se osi zourne internasional langaz maternel. E deor, Lostrali inn reouver so bann frontier zordi a tou bann tourist ki vaksine apre preski 2 an fermetir. Siklonn tropikal Emnati pe kontign elwagne de nou rezion e li pe al lor Madagaskar. A 4 er zordi tanto, li ti 535 kilomet dan lwes nor-wes Moris. Stasion meteo Vacoas inn met enn warning divan for ek gro laoul ziska 22 er zordi. Pe gagn divan ziska 90 kilomet er ek bann vag 4 a 6 met oter. E malgre bann avertisman meteo lor danze ki ena, ena bann Morisien ki finn al laplaz. E apre pasaz siklonn Batsirai, Agricultural Marketing Board finn inport sertin legim pou palie mank lor marse. Minis Lagro-Indistri ti dan Moka zordi e li dir li satisfe kalite bann legim ki finn inporte depi Lind. Gouvernman finn donn sibsid pou sa inportasion la. Manish Gobin finn demann bann planter ki finn gagn bann dega dan zot plantasion apre pasaz siklonn Emnati vinn anrezistre zot avek Small Farmers Welfare Fund ek FAREI apartir merkredi le 23 fevriye. Christelle Lebrassa. Ti ena boukou dimoun dan bann pwin de vant l'AMB azordi. Bann klian ti vinn aste bann legim fre ki finn inporte resaman depi Lind. Tou bon, akoz sa nou pe aste. Vwala, so pri abordab. Fer enn konsta de lakalite bann legim ki finn inporte, se akoz sa rezon la ki minis Lagro-Indistri ek bann ot fonksioner so minister finn al dan Moka zordi apremidi. Dan warehouse AMB, Manish Gobin finn inspekte sak lo karot, lisou ou ankor ariko ver. Bann legim zot disponib dan bann 13 pwin de vant AMB dan enn pri ki varye ant 25 roupi laliv a 60 roupi demi kilo pou ariko ver. Minis finn answit ena enn travay avek personel. Li finn met laksan lor rapor kalite-pri de sa bann legim inporte la ki benefisie enn sibsid gouvernman. Bann pri, se enn pri subsidized. Si nou ena pou reperkit le kou ki AMB inn peye pou inporte, e la inn inport an irzans par avion, me so pri li pou miltipliye par 4, miltipliye par 5. Me, being a caring government, nou pa pe repas sa pri la dan so totalite o konsomater, e ena bann pri heavily subsidized. Lezariko pou vann a 60 roupi laliv, karot a 30 roupi laliv, e lisou a 25 roupi laliv. Ansis, biensir, dezot prodwi ki deza fixe, setadir pomdeter, zoyon e lay, sa li deza fixe kouma nou kone. Koko, le stok e sifizan, li korek pou KVD, li touzour korek pou Shivratri ki pe vini lasemenn prosenn. Manish Gobin finn osi komant sitiasion apre pasaz Emnati. Li invit bann planter ki finn ena bann lapert ou domaz inskrir zot. Lexersis pe fer merkredi le 23 ziska vandredi 25 fevriye dan Small Farmers Welfare Fund ek dan FAREI. Moris, li enn bann meyer landrwa dan lemond pou travay a distans an 2022. Indis Work From Wherever de Kayak inn donn lalis bann meyer landrwa pou travay a distans pou bann nomad nimerik. Moris finn nome kouma katriem meyer landrwa dan lemond gras a bann lalign aerienn ki vinn isi, kou de lavi, sekirite ek stabilite. Moris inn osi klase meyer pei pou rezion Moyen-Orient, Afrik. Economic Development Board pe fer tou pou promouvwar atraktivite pei. Ena bann kanpagn promosionel aktielman. Shehzad Juman. Travay ek vwayaze ansam, arete pou enn de mwa si landrwa la li konvenab, se rev boukou dimoun. Ena osi bann dimoun ki finn fer sa rev la vinn realite. Nou apel zot bann nomad nimerik. Pou zot, Moris li enn destinasion prize, se seki sit Kayak, lider mondial bann moter resers de vwayaz, finn raporte. Anefe, Moris finn ariv antet sa klasman la pou Lafrik e Mwayenn-Oryan de lindis Work From Wherever. O nivo mondial, nou pei li an katriem pozision apre Portigal, Lespagn e Laroumani. Apar le klima e labote di pei, le sit li raporte ki Moris li benefisie d'enn gran stabilite politik, d'enn feb to de violans e d'enn kou de lavi abordab. Nou pei finn obtenir le meyer skor dan larezion Afrik Mwayenn-Oryan pou bann servis ki li ofer, kouma akse a internet haute vitesse e viza premium, swa le viza de travay a distans gratwi. La combinaison vacances et travail est une belle offre. L'EDB et la MTPA travaillent de concert avec les hôtels afin de proposer des meilleures offres aux touristes et les digital nomads. On travaille pour booster la visibilité de Maurice en multipliant nos campagnes de promotion en Afrique du Sud, en France, en Inde et d'autres pays. Au 31 janvier 2022, 1421 visas premium ont été délivrés. La plateforme de candidature en ligne a enregistré environ 1960 candidatures provenant de plus de 100 pays. Moris kontigne pou sedwir, bann lartik ki pe fer la une bann media an lign pe temwagn de sa langouman la de bann etranze pou vinn investir dan nou pei. Anplis de lasekirite saniter, nou pei li propoz plizier fasilite pou bann antrepriz e bann nomad nimerik. Le sant finansie internasional robis li azout osi a latraktivite nou pei. Moris pe pozisionn li osi kouma le pei ki ena le pli o nivo de prosperite an Afrik dan lindis de prosperite Legatum. Dan sekter informatik, enn delegasion depi National Informatics Centre, enn lazans ki sou Minister Teknolozi dan Lind, aktielman an vizit dan Moris pou ena bann reynion pandan 5 zour avek bann minister dan Moris pou idantifie bann priorite teknolozik a term pou elabor enn Digital Government Applications Blueprint pou informatiz plis servis piblik dan Moris. Nitoucha Dia. Mizanplas enn e-government dan Moris, li pou benefisie lexpertiz indien. Lind, li rekonet mondialman pou so metriz teknolozi dan domenn prive ek piblik. NIC, li enn lazans ki finn fer plizier bann proze nasional dan Lind. E zot finn fer bann proze bien avanse an term ICT. Nou bizin ena bann kolaborasion, nou bizin ena bann expertiz etranze, kot nou kapav partaz nou savoir-fer, me osi nou aprann avek zot. Nou le dijitaliz Moris, nou le fer Moris vinn enn hub pou le sekter TIC. Avek levolision nimerik, transformasion dizital dan Moris li res enn de bann priorite gouvernman. Enn dizenn minister, kouma ledikasion, transpor interyer, lenerzi ou lintegrasion sosial, antrot, konserne par sa proze la, ki realize avek soutien gouvernman indien. We'll be working with each 10 department. Nou pou travay avek enn dizenn minister pou etidie zot bezwin ek priorite, ek insi trouv bann solision an term infrastriktir, bann aplikasion ek devlopman bann konpetans. For the first time, we have a delegation of people from our National Informatics Centre. Premie fwa enn delegasion nou National Informatics Centre finn vinn Moris. Mo panse ki se enn sign nou partenarya fitiris. Lind pe swet amenn bann solision taye sir mezir pou amelior lavi lepep morisien. Solutions that improve the life of the common Mauritians. Depi sa bann sesion travay la, pou ena enn Digital Government Applications Blueprint ki pou kree, enn mekanism ki pou ed fisle proze dizitalizasion bann servis piblik dan Moris. Sege a loner zordi 21 fevriye. Pou premie fwa pe obzerv Zourne Nasional Sege an memwar feu Joseph Reginald Topize, pli koni kom Kaya. Zordi tanto, apartir 20h30, ou pou kapav swiv enn konser virtiel organize par Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel. 23 an apre disparision Kaya, sege fer parti peizaz mizikal lokal, enn stil ki finn inflians boukou artis. Megan Ponapanaken. Kreater sege, Kaya ti tir so premie album Sege Nou Lamizik an 1989. Sa melanz sega ek reggae zamaikin la pou konn enn gran sikse atraver pei, seki ouver enn nouvo sapit nou listwar mizikal. Sege, li, linn pran form enn fenomenn mizikal mem, parski linn tous dimoun dan enn pli gran mezir e linn bien asize, e nou zame pou fini remersie Kaya pou sa linisiativ la. Selebre pou premie fwa sa 21 fevriye la, Lazourne Nasional Sege koinsid avek Lazourne Lalang Maternel. Se enn moman kalifie kouma sinbolik par Christina Chanmitou ki finn diriz piblikasion lor lavi ek lev Kaya ki'nn sorti an 2020. Enn zoli sinbolik ladan, parski Kaya, se te vreman enn artis konple ki ti ena enn gran latasman avek so lalang maternel, lang kreol, ek anmemtan ena sege de, parski lamizik sege, li enn fizion ant sega ek reggae, li dir koumsa, li anvi so lamizik, nou lamizik evolie. 33 an apre premie album sege dan Moris, sa stil la pe kontign inspire. Sertin artis finn temwin so lemerzans, ena lezot ki finn parmi bann anbasader sege dan lot pei. Se enn lamizik ki depi mo zanfan mo'nn swiv sa. E nou'nn swazir sege pou nou veikil nou bann mesaz. Nou isi, nou vinn bann anbasader sege depi, koumadir, nou'nn fer bann tourne Lerop, dan bann festival internasional kot ena boukou bann Zamaikin. Enn pie ki nou plante isi, nou kontign aroz li pou li kontign pouse. Mo'nn santi lamizik la ki vreman, se sa. Nou kapav exprim nou bien, tou mesaz ki pase dan lavi, tou bann zafer ki deroule dan life, se enn ledikasion. Sege se zis enn lamizik, me to feel enn zafer vreman an profonder ladan. To partaz to santiman plito avan tou. Atraver lazourne sege sa 21 fevriye la, ek lazourne ki dedie a Bhojpuri Gamat le 8 fevriye, bann lotorite anvi valoriz nou leritaz mizikal. Zordi aswar, enn konser virtiel Zourne Sege pou difize lor paz Facebook Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel apartir 8h30. Li toutafe normal ke dan enn lozik pou rekonet bann stil de mizik, pou prezerv bann stil de mizik, ki nou dekret enn zour, le 21 fevriye, kom lazourne di sege. Biensir, an memwar Kaya, ki le kreater de sa stil de mizik la. Enn online concert ki nou pe fer se swar, an kolaborasion avek plizier bann artis ki touzour pratik se stil de mizik, ki gard li vivan. Mo swet egalman remersie la MBC ki pe fer enn gro travay pou kolabor dan la selebrasion de sa lazourne la avek enn seri de bann emision ki'nn et anonse pou azordi. Pou mark sa dat la, enn version revizite Sime Lalimier finn lanse zordi par minister avek lapor Konservatwar Nasional Lamizik François Mitterrand. Parmi bann artis, ena Azaria Topiz, Jerry Rouget, The Prophecy ou ankor La Nikita. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Aster la, Lotri Ver met twa pli serye. Donn ou garanti jackpot peye sak vandredi. Swa avek set sif ek enn bon kouler, e si pena, jackpot partaze avek bann zwer ki finn gagn set bon nimero. Si la osi pena okenn gagnan mem, jackpot partaze avek bann zwer ki finn gagn sis bon nimero ek enn bon kouler. Si pena gagnan mem, jackpot partaze avek bann ki finn gagn sis bon nimero. Li ale mem koumsa ziska ena enn gagnan. Lotri Ver, garanti jackpot peye sak vandredi. Ki kone, kapav ou tour sa vandredi la. Pou plis detay, chek kot detayan Lototek ou lor nou paz Facebook oubien lor nou sit internet. Lotri Ver, met twa serye. Promouvwar diversite lingwistik ek kiltirel, se lobzektif Zourne Internasional Langaz Maternel ki pe selebre zordi dan Moris. Kreol morisien ek Bhojpuri, se de langaz maternel, finn fer boukou progre dan pei pou valoriz sa de langaz la. Akademi Kreol Repiblik Moris, Liniversite Moris ek Mauritius Institute of Education ti organiz enn table ronde virtiel pou koz lor bann perspektiv langaz kreol morisien pou prosin 10 an. Zot kote, MAI ek MES pe avanse dan elaborasion manuel skoler an kreol morisien pou bann grad 10 ek 11. Madvi Jagannath. Mi koz kreol. Selebrasion Lazourne Lalang Maternel sak lane, li met an valer diversite lingwistik ki enn latou ek enn rises. Dan Moris, kreol morisien finn fer boukou progre diran de dernie deseni avek so introdiksion dan kirsis skoler ek dan liniversite. Pandan enn table ronde organize dan Redwi sa lindi la, reprezantan Mauritius Examinations Syndicate finn koz lor introdiksion bann manuel skoler an grad 10 ek 11. Premie edision lexame KM ki nou fer, sete an 2015 pou grad 4, pi nou fer grad 5 an 2016. E kan ti ena premie edision PSAC an 2017, MES inn inklir KM dedan. E lane dernier, edision NCE, inn deza anonse ofisielman pou ena enn National School Certificate dan KM, o nivo SC. Prezidan Creole Speaking Union finn li fer par de so satisfaksion konsernan progre ki finn akonplir pou valoriz kreol. Le kreol morisien antan ki lang skoler, antan ki lang akademik, li ena enn success story. Mintnan, nou bizin fer de sort ki li rant dan boukou sfer. Li bizin vinn enn lang teknik pou ki evantielman li kapav vinn enn medium, e answit li bizin vinn enn lang de lasians. Bhojpuri, li deziem lang maternel boukou bann Morisien. Introdiksion Lazourne Nasional Bhojpuri Gamat, le 8 fevriye, ainsi ki introdiksion enn biltin linformasion an Bhojpuri lor MBC, se otan bann inisiativ ki finn permet valoriz sa lang la. सब कोई के नमस्ते। आज एगो बहुत बड़ा दिन। हम मेहनती के आर एगो कड़ी में तोह लोग के स्वागत करत हई जा। Bhojpuri, c'est une grande richesse, form parti nou patrimwann. Mo felisit le gouvernman, le Premier ministre, lane dernier, le 2 novanm, li finn anonse ki Bhojpuri se enn lang tre, tre inportan de lil Moris. Li enn lang de kominikasion, de kiltir, de literatir. Li finn introdwir li kom dan Bhojpuri Samachar lor televizion, ki pa ti ena avan. E mo felisit la MBC osi, parski depi 2013, MBC finn introdwir 24 sur 24 enn channel an Bhojpuri. Pwin d'ankraz krisial pou lekilib ek bonn estim de swa, bann lang maternel azir osi kouma enn fakter devlopman ek lape dan nou pei miltikiltirel. Dan kad fet Mahashivratri, 2500 Gangajal depi Lind pou distribie dan bann tanp atraver lil avan le 28 fevriye. Se prezidan Mangal Mahadev Foundation, Misoon Mungroo, ki finn dir sa dan enn konferans de pres zordi avek Sanatan Dharma Purohit Mandal dan Port-Louis. Distribision delo sakre pou permet bann fami ki pa finn reisi al Ganga Talao fer bann ritiel dan bann tanp zot lokalite. Zot inn met osi laksan lor respe bann protokol saniter. Nazia Kolachan, Thierry Ramasawmy. Tout an respektan protokol saniter ki'nn met an plas par gouvernman, bann devo pe al dan Ganga Talao pou akonplir bann lapriyer, sirtou pou pran delo sakre depi lak kouma tou bann ane. Me an rezon pandemi, boukou fami ek boukou dimoun ki gagn bann komorbidite pa pou kapav ale sa lane la. Pou ed zot zisteman akonplir le Shiv Abhishek, Mangal Mahadev Foundation finn angaz li pou distribie 2500 lit Ganga Jal, delo sakre depi Ganj, dan bann tanp. Bharat का गंगा जल और मॉरिशस का गंगा तालाब का संगम। Savedir seki inn amenn sa delo la, premie, nou pou al fer so pouja dan Ganga Talab. Apre delo la, li pou sot laba, li pou vinn dan Mangal Mahadev, kot nou pou fer abhishek. Nou pe invit tou bann sosiete, zot prezidan, nou pou distribie zot, zot boutey delo. Li pou koumanse a Grand Bassin le 25 e nou espere nou pou fini partaz tou bann delo avan le 28 pou le premie nou kapav fer nou Char Palki Puja. Nou demann o piblik de koopere, de swiv le protokol, nou pa amenn gro kanwad, nou pa mars an group, nou fer enn manier, avek benediksion de Siva, avek benediksion nou lapriyer, ki le maladi, le pandemik de Covid disparet apre Sivaratri. Bann devo fode pa fer rasanbleman dan bann tanp, me osi fer prev de konpreansion ek de vizilans kan zot al Ganga Talao. Zot pou kapav swiv an direk tou bann seans lapriyer lor bann senn MBC. Konsernan sitiasion saniter dan Moris lor Covid, finn anrezistre 78 nouvo ka pozitif zordi. De pasian finn admet lopital ENT e okenn pa finn gagn desarz. Ena 41 admision dan bann lopital rezional ek 12 desarz depi sa bann lopital la. Lor kanpagn vaksinasion, 996 835 dimoun inn gagn zot premie doz vaksin, 958 769 lezot inn gagn zot deziem doz e 464 924 inn fer zot booster dose. E dan Rodrig, finn anrezistre 102 nouvo ka Covid an 24 er. Ena aktielman 2754 ka aktif e 4991 dimoun konsidere kouma geri. Bann nouvel deor, Lostrali inn reouver so bann frontier zordi a tou bann touris ki vaksine, apre preski 2 zan apre ki ti inpoz bann restriksion sever. Fermtir bann frontier inn kout plis ki 2 miliar ero sak mwa, dapre Chambre Komers ek Indistri pei. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral ena enn warning divan for ek gro laoul an viger pou Moris ziska 22 er zordi, e bann bann niaze asosie a Emnati pe kontign inflians letan lokal. Zordi tanto pou ena bann niaz avek bann avers ki kapav modere par moman avek loraz izole, pou ena osi brouyar lor bann terin elve. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 26 degre. Demin, lesiel pou res niaze avek bann avers par moman. Tanperatir maksimal ant 25 ek 31 degre. Divan pou soufle depi nor-es a anviron 45 kilomet er, avek bann rafal a 90 kilomet er ki pou afebli gradielman aswar. Lamer pou res move avek bann vag a 5 met oter, ena risk radmare lor litoral nor ek lwes. Kan lamare pou monte, bann sorti anmer e lor bann laplaz, sa bann landrwa la dekonseye. Lamare pou ot demin a 3 er 58 ek 16 er 45, li pou ba zordi a 21 er 55 e demin a 10 er 57, e demin soley pou leve a 6 er 4 e li pou al kouche a 18 er 42. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.